Ngopi bro. Itu menimbang. Tangan baik. Kurang ajar nih. Gayamu. Kayaknya HP sih kono. Kayaknya HP kono sih. Metalik nih. Metal coy, metal, ha. Tinggal sini pengen kon ini ya, kalau besok gila sih. Kata iya enggak? Metal, ha, metal. Gue matane gue. Metal siji gaya. Togon.
Sing akeh ya gue akeh gue. Akeh. Aku bontot ae wong tak empok ya. Apa iki kok pedeng ini? Waduh. Gimana jelas bentrok. Untuk mengarang kayu sepokok itu tok. Ngono. Tapi ini kudu inti ya. Bolong enggak. Kita rilis nih guys. Kawul. Nggak pakai nih. Mungkin gila ini. Wah, lambur kono memang. Gila. Ini betul. Kawul guys, kawul. Lah kono. Kawul. Kita rilis. Mantan, Lip. Mantan. Kayak ini tuh. Tinggal. Mantan bahan gue meredal. Kawul kita rilis ya guys. Nah, nggak pakai. Metal. Rawa, suhunya bisa rawa. Hop. Hop. Hop.
Metal guys, metal, metal. Sumatera kaya konin. Oh, metal. Oh, dikejar cabai-cabean. Kalah karo cabai. Anjir. Alhamdulillah 2 poin metalik. Masih ada cabai-cabean. Tunggu. Ini daunnya loh. Enak itu. Ini kan nggak mesti nih. Kok ini? Oh, ini kok. Ini loh. Ora belum itu. Matane kuat ini. Ora mati. Waktu ini. Ini lagi gila nih. Enggak. Oh. Mati lah. Ini mati. Tuh. Oke. Oke. Suhunya uli guys. Suhunya uli guys. Dipakai guys. Kita nih kan. Oh ini cerita nih nggak mudun. Wow. Ugal sampean tekan iku. Kuwi. Kuwi. Kepor kemari. Mending itu. Panen ngomongnya. Double strike guys. Double. Gue. Tengok ya. Double strike.